Salum. Mau lihat mata doktu debata, boy kita marpungu di bagasan joroon di bagasan hai pason. Sesi kedua jam 10 ibadah tak. Ada orang kita mulai acara ibadah tak. Parjulu ma amang inang di hita salut na matang yang naohom tu debata tak mulai. Amin. Marede hita ede nomor 125. Hite goar ni debata ama, dot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurab do Jerusalem, marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana, marlas ni roha situtu marab do ibana sudehamu, ale akan masak roha mida ibana naselaon, las do rohaku dia kana mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya.
Sangyang Mahita, ale amanamina di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, di leon hodo ibana humopo pami mamorsan dosa nami, saha tuhau pinar silangi, sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai, hasesaan ni dosa nami, asa unang madili hami ala ni dosa nami, alai asa positutu rohanami, diasi ni roham nagodangi, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohanami. Amin. Mare dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion. Ima patik na parjolo saharo di ayat patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohono goarni debata yang go soture dalanna ayona uhumna dosogot akan nama sineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadio nari minggui dinaono mari ma ulahamu nasa siulaumu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe, mangibati hutam, ay di naono mari di topa de bata langit do tano, dohot laut, dohot nasay sina,
dungi maradian do ibana di hari papituhoni dibaheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapo mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanonan leon ni Jahoba de batam diho patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakub patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu manang naposan nabawa manang naposan naboru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon naobar tu patimi amen. Maredehita Tatopo tima dosa tadi adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibaheni sai sesama dosa nami. Dang adong nahu pangasau kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Alani pangalau siota do umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum hita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Maredehita. Epistel dihi mingguta sadarion imana tarsurat sian Yohanes bidu 4 ayat 4 saharodi 14. Amang inang asa rap mahita majahon marsikap soring di hita salutna auma ayat na paupaton. Alai ikon bolusonna do luat Samaria. Alai adong ma di si sumur ni si Jakob, jadi dibahen naung lu jaje susian pardalanan, hudul mai bana di labung ni sumuri, tar di hos nyari mai. Ainung ngalaho akasisian nai tuhuta manuhor bohal. Dungin na Jesus memangalu si bana, out di botoho basa-basa ni debata, jala out ditadahol na mangido aik sinumon sianho ra oloho mangido tu ibana dungile honon nama tuho aik na mangulu. Tungumbal gamaho asau puta si Jakob na mangalehon sumuron dihami ibana do manginum siani dohot iana kona rodi pinahana. Rap maita majahaon alai na manginum aek na silehonomi na sotupa mauas bei rodi saleleng-leleng na ayang go aik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baur sahar rodi hanguluan saleleng-lelengna. Ido sahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Maredehita.
tidakon mahaporseao tai songon na hina tidakon ni dongata sahaporseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargona suatu dosa na tumopal langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di porbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panuam silatus na mate parpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dungitanom na manamulak ulu jal patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disi maibana pai mamula sogo tu tanon manguhumi ala na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria ni atau panaka kristena kanabadia do dia san dosa do dia tai namandok mula mangulu do sogo daging ni halana mate do dia hanguluan lula sudah amin. Tabegema kor nasi nuarahon ni punguan ama.
Tabegema titing namasa di huriata saminggon. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut-yut matiting nama ragam di Minggu 30 Maret 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu letare lapatanna marlas ni roha mahamu. Topik Minggu Jahoba mangaleon aik hanguluan. Napaduahon kelompok kohortu hari Minggu tanggal 6 April 2025. Naparjolo pukul 7.30 namangisikor inahana ina Debora ama Salom. Pukul 10 lansia ina Kamis ama Huria. Pukul 10 pitu ina Esther ama Jericho remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 6 April 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor. Hari Selasa, sada April, sektor Judea keluarga M. Sidabariba Boru Hutahayan, sektor Kanaan keluarga S. Pakpahan Boru Dongoran, Galatia keluarga Nyonya Pasaribu Boru Tambunan, Filipi keluarga M. Sinambela Boru Marpaung. Rabu 2 April, Sion Sada keluarga B Panjaitan Boru Simanjuntak, Sion 2 keluarga A Simanjuntak Boru Siagian, Betania keluarga Nyonya Tambun Boru Malau, Roma keluarga M Pasaribu Boru Pangaribuan, Nasaret keluarga R Sinaga Boru Tabunan. Alamat Boima Taida di Wartana Adong di Hitaganup. Bethlehem keluarga Hasitumorang Boru Hutawuruk. 5. Amplop Resort. Di hari Minggu sadarion patupautado papungu pelean amplop resort tapatupamai di pelean napaduahon. Onom pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di mingguta sadarion patupaon ni huriatado pasahat ulos tu 2 hala ruas ni huria naung marumur 70 tahun. Ima Inang Nurmaya Boru Sianturi, Sian sektor Kolose Dohot Amang Tanjung Limbong, Sian sektor Nasaret, Tapatupamai Dung Sipul Majahatiting. Itu pembekalan database dan penguatan
Ya muna kadamang doh dainang nahinaholongan hobartu program ni Huriatta patupaut tado pasahaton ulos dalata makkamolatehon dengan bahasa ni debata tu ruas ni Huriatta naung marumur 70 tahun. Alai ala oddo pe di bagasat taunot tapuka sude ala ni namar umur 70 tahun tugijang di bagasat sataunon hobar tu partikian perningotan ari ulang tahun nasida di sima tapasahat ulusi jala di bulan tuluod dope na adong ruas ni Huriatta na marulang tahun 70 tahun tugijangi di bulan sada dohot bulan 2 hobar tu database dang adong dope alanima sadariom mata patupa hobar tu naung dititikon na diar minggui na marulang tahun inanami inang Nurmaya Siaturi napa 70 sadahon dohot amanami amang Tanjung Limbong napa 72 tahun. Sida laos rap madohot inang padita madongani hami. Laos hupabotohok kami mamanginang alaon ulus pasahaton selamat ulang tahun do dang ulus si gabi-gabi jadi holan namar ulang tahun do ulusan ate unang syukur hamu basarang dohot inang ati beabuti ate tuak namar ulang tahun ido haduat tu inangi 70 tahun tapasah mamusi ate songoni ma buah nami dung dapot tikinan non dihamuna amang libong dohot inang Borusia Turi mau liate ma di Tuhan nunga 71 tahun dohot 72 tahun ditupak debata marhite asini rohana hipas di hatu tua muna sudi mahita makkalasoni alani upasahat tami ma selamat ulang tahun tu amanami dohot inanami dison jala padumud do tu habatahotai dohonokku do sian upasa bonani pinasa hasakotan ni jomuran tung dia pe di pangidohamu di tangyang muna asi marohani Tuhan saya anggiat ma di tangihon tangyang muna madurung di aik si horu-horu majala di aik si gura-gura penggeng mahamu matua leleng mangolu jala totong ma asi rohani Tuhan diramoti hamu marhahi pason jala gabe akka na niulan ang pinikiran ni rohamuna sahat ni solu sahat tu wortean ni tigaras liling hamu mangolu panjang umur di pasu-pasu Tuhan sahat tu na panggabean sahat tu na horas-horas alani upasahat tami ma ulos las ni roha mabain gaddalas ni roha muna di tonga-tonga ni Huriatta butima.
Tauduti musi acara ibadata. Tabegema kornasi nuarahoni remaja.
Maredehita Uhud papungu pilihan sada A sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muda be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di minggutta sadarion ima di minggu letare 30 Maret 2025 tersurat di buku Opat Musa bidu 20 sada ayat 10 sahatu ayat 20. Hamunak kadamang dok dainang tapai hutihut ma di bagasar rohatta huzaha ma hatani turpuhi songonom matar surat disi. Opat Musa bidu 20 sada ayat 10 sahatu ayat 20. Dungi borhat ma halak Israel siani jala marsaro di obet. Dungi borhat musena sida sian obet jala marsaro di bona ni dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habis saran. Borhat musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Zeret. Borhat musena sida siani jala marsaro di bariba i sungai Armon. Namar dalad di halongonan, namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori. Ai Arnonido perbulatan ni Moab, di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubain tersurat di bagasan buku perporangan ni Jahoba, mardonokon waheb di Supa, dohot mardonokon akka sungai ni Arnon tole muse hapuasan ni akka sunge akka nama baur tukan inganan ar jala madiori di partalpahan ni Moab. Borhat muse nasida siani tuber manang sumur ima sumuri nanidok ni Jahobat tu si Musa papungu mabangsoi asa ahu mangalehon aek inumon tunasida. Ujuima diedehon halak Israel hatani edeon. Bisat maho ale sumur mare detari parma hamu. Ima sumur na hinalini akka iduk. Na saut nidukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon. Marhite sian akka tukot nasidaitahe. Dungi borhat muse nasida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel. Jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot tu rura na di ladang ni Moab na patodong dohot pusuni Pisga panatapan tukan halongonan. Ido sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hamunak kadamang dok dainang songonima remaja dohot na posobulung. Ngulut taon ima natar goar ngolu naikot tabolus di bagasan ragam niaka namasa baik akalas niroha nang arsak niroha. Perjalanan kita, hidup kita adalah perjalanan penuh tantangan. Jala perjalanan di bangsa Israelon, ido nagabe gabaran perjalanan di nguluta. Sebagaimana umat Israel berjalan dipimpin oleh Musa melanjutkan perjalanan mereka, demikianlah juga perjalanan hidup kita. Kita seperti umat Israel berjalan dari satu tempat ke tempat lain. Kita berjalan seperti umat Israel melewati gurun dan daerah-daerah yang tidak mereka kenal. Kita berjalan juga seperti umat Israel di mana setiap tempat yang mereka lalui pasti ada yang menjadi tantangan baru bagi mereka juga.
Mardalat dohita songon bangsa Israel na berhadapan dohot kondisi-kondisi na mungkin mabaik kita menghadapi hamaulon, kondisi yang keras dan kesulitan. Jalan na mardalat dohita di bagasang ulut tahun songo bangsa Israel nasipata mengalami hahurangan, hurangan di aek, hurangan di sipanganon. Songo ni do gabaran ning ulutta songon nabi nulus ni bangsa Israelon. Alahamo kadamang do dainang perdalanan ning ulut taon songo perdalanan ni bangsa Israeli sasitong na ido perdalanan naga besarat jala godang pangazarion taringot tu na papitahon haporsiaon. Perjalanan hidup kita ini syarat dengan pengajaran iman supaya kita lebih bertumbuh, lebih berkembang secara iman sehingga dapat memahami perjalanan kehidupan kita. Alani dok kadamang dok dainang merhite kisah ni bangsa Israelon. Lewat kisah perjalanan umat Israel inilah kita belajar bahwa perjalanan iman kita saat ini yang memiliki tantangan dan yang bisa melemahkan kita, yang bisa sampai menghancurkan kita, akan selalu kita jalani dan kita tempuh. Alai sadar manang nadang, nang pe maul tabo dusak kamanginang. Nang pe di badopok kita tu tantangan ning udut tahun. Sesungguhnya Tuhan selalu hadir, menyertai dan menyediakan apa yang perlu bagi kita untuk boleh kita nikmati dan alami. Dan inilah sesungguhnya sumber motivasi dan semangat bagi kita untuk menjalani kehidupan kita. Untuk dapat merespon bahwa yang tidak mungkin menurut pikiran kita bersama Tuhan pasti mungkin. Ala adong do padonganon ini bata. Tetapi sebenarnya kita tidak mengabaikan dan menafikan dan kita tidak menyangkal dalam menjalani kehidupan kita, kehidupan yang sangat berat ini sering kita seperti tidak merasakan kehadiran Tuhan dalam menjalaninya. Jojo dohitak kamanginang molo jupang akahamoloni tahilala say herana do Tuhan isyak kita. Say herana sojonok do ibana jala hirana so didongani dohita. Ujungna boy do akahamoloni memunculkan sada sikap ketidakpercayaan, yaitu mengeluh. Songo bangsa Israel naboy tabereng diturpuk tahun akamanginang. Mereka sama seperti kita juga, mereka mengeluh tentang makanan ketika kekurangan makanan. Mereka juga akan mengeluh tentang minum karena kekeringan. Dan boleh jadi mereka mengeluh karena keadaan oleh karena adanya tantangan-tantangan musuh di negeri tempat-tempat di mana mereka hadir. Itu gambaran ningulutta. Mungkin dang mengeluh kita soal si panganon ala boy dope, soal kualitas nanti kita bicarakan, tetapi mungkin masih bisa makan 2-3 kali sehari. Mungkin juga kita tidak mengeluh soal minuman, soal air. Mungkin juga kita tidak mengeluh soal adanya musuh yang mengganggu dan mengusik kita. Tetapi kita bisa juga mengeluh oleh karena keadaan sulit yang lain yang datang kepada kehidupan kita. Alai keluhanot boido menghilangkan kita tidak bisa lagi menikmati hari ini dengan baik. Songon bangsa Israel. Tau jima jua manginang mendalami ahado respon nasida taringok tukia dan itazaha mazolo bilangan 14 ayat 3 dohot ayat 4 na ditrupuk tai. Rak majohita majahod di bahasa Indonesia. Ya. Ayat 4, dan mereka berkata seorang kepada yang lain, baiklah kita mengangkat seorang pemimpin lalu pulang ke Mesir.
Hola dialami persoalan ini pikiran nasida dang tujulu be. Alai muda nama tupudi. Hea do hita manginang songoni. Olo do hita manol soli gabe sai tupudi taingot. Manusiawi do ate. Alai setungadong sakita na manol soli per rumah tanggaun nake. Adong do? Mudah-mudahan dang adong alasa nabi ningi dang adong polanyan na mengaku. Kita bisa kehilangan momen melihat ke depan karena keadaan kita saat ini justru menggiring kita kepada masa lalu. Tumabudo di Mesir, udengga do tiki. Sekali lagi ini bukan soal tempat, misalnya jadi pulang kampung, itu pertimbangan kita bisa saja harus pulang kampung, berkarya di kampung. Alai unang mundur, taringot tuh bagaimana merespon kehidupan ini. Jangan-jangan dimanapun kita berada, kalau kita tidak melihat dan tidak merasakan kehadiran Tuhan, dimanapun kita berada, kita bisa kehilangan momen-momen penting bagi kita untuk mengenal kebaikan Tuhan. Molo songon nami rasa gagal di pangaratuan, unang saya dipikiri muda nama tu huta. Ay di huta pe boha. Saya dia bilang go ditinggal honda tua-tua itano, apa yang berbagi piga. Bukan memperbaiki hidup, justru kami mersigariangat doi huta. Atau mungkin ada kehidupan kita yang akhirnya hari ini kita merasa menyesal. Salinai, dang adong gunana menyesali masa lalu. Dan kita tidak bisa kembali ke masa lalu. Kita tidak bisa lagi menikmati masa lalu kita. Karena waktu ini tidak pernah kembali. Waktu ini linear, terus maju ke depan. Dan tidak akan pernah berhenti. Alai molo saya lalap dohita, saya holan nama mikiri masa lalu, lebih menikmati masa lalu dari masa kini. Kita akan gagal merespon hari ini dan pasti kita juga akan gagal untuk esok hari dan waktu selanjutnya. Tamin maju akan manginang, dang adong namanya sali masa saunarikan, dang adong. Kita stay hari ini di sini, jangan pikirkan lagi ke belakang, tapi pandanglah ke atas, pandanglah ke depan. Tujolo mata tatap songot tadani parbueni na porsea hita nang pesipata hirana dau de bata alai sasitongna rabdo ibana dohotita lahu madalani nguluon. Sekali lagi mengeluh dan terkadang mengalami kejenuhan, lelah sampai seperti ada sikap menyesal, sesungguhnya itu adalah manusiawi. Tetapi kita hari ini dengan mendengarkan firman Tuhan, kita maknai mengenai perjalanan hidup kita seperti perjalanan umat Israel. Alanya kamanginang ditogi hodohita na perjolo. Setiap langkah perjalanan hidup kita adalah perjalanan yang dipimpin oleh Tuhan. Amin. Porsi adope hita manginang didongani debata. Walaupun sekali lagi pasti ada kesulitan. Godang doa kahamau lo dok tantangan. Alai hatani debata songon natu bangsa Israel. Setiap langkah perjalanan hidup kita adalah perjalanan yang dipimpin oleh Tuhan. Debatado manguluh-nguluh tahun. Tabereng menakid di sejarah idang pola patorangok kuweyak ka inganan-inganan ni. Ay nang taluluy so taboto mang naidiyay. Alay tabereng ma. Bangsa Israel ini terus berjalan dan berpindah-pindah. Setiap tempat yang mereka singgahi memiliki makna bahwa di situ ada rencana Tuhan. Sekalipun mereka dalam satu tempat mungkin tidak sampai 1 tahun, tidak hanya sebulan, bahkan hanya seminggu. Marsaro, botoro lapatani marsaro tahe berkemah satok kinison. Adong nang mga lili muse, pidda muse, berkemah muse dison. Adong isi na mga lili, pidda muse, berkemah muse dison. Sanga jona sida marsuan, mangula, alay holam martubur boni ni gadumna, ngaro muse mga lili, pidda muse. Betapa susahnya kehidupan itu. Bahkan di tengah-tengah kekurangan air, kekurangan makanan. Alay nak kaningani ikut tengok do dalam setiap titik-titik perhentian mereka
mereka harus mengambil makna bahwa Tuhan hadir. Dalam setiap titik-titik yang mereka singgahi, Tuhan memiliki rencana yang baik untuk kenyamanan mereka. Lasongonido hitak kamanginang, mungkin dang pidda-pidda inganan, mungkin pidda zabu. Alai ahado nambah kita sering berpindah, yang sering membuat kita berpindah adalah musim kehidupan yang sering tidak sesuai dengan keinginan, tidak sesuai dengan harapan kita. Berharap hari ini baik, tetapi kenyataannya kurang baik. Berharap hari ini beruntung, tetapi kenyataannya tidak beruntung. Ima situasi kehidupan nama kita berpindah-pindah secara rohani, sehingga bisa kehilangan sesuatu yang menjadi makna dalam kehidupan kita. Sarinai dang berpindah tempat kita, alai mengalami keadaan yang berubah-ubah. Alai songot debatana mangulun Israel, porsea hita diuluhut debatado ngulutta di suasana na berpindah-pindahi. Ama kondisi tak kamanginang noeng tetap ma fokus tu zulu. Margati pe suasana kehidupan tak tetap ma fokus tu zulu. Mungkin saja yang melemahkan kita saat ini adalah penyakit. Mungkin saja yang melemahkan kita saat ini adalah soal kehidupan ekonomi yang belum mapan. Tentang cita-cita anak yang belum tersampaikan. Dohot ragam ni nasoha gorak kita termasuk di bagasana hadameod di tonga-tonga ni keluarga. Ido nagabe tantangan di hitam adalah ni nguluon. Jadi secara pikiran kita berpindah-pindah untuk merespon, tetapi kita harus percaya di semua titik-titik kehidupan Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. Ima parjolo motivasi ak kamanginang. Alanina paduahon dalam ketidakberdayaan kita, Tuhan Allah selalu menyediakan segala sesuatu yang perlu. Arang dohi tahun nasomangan, anggo mangar rayak kinau, dang adong nasomangan. Nasomangan dope nasugu adong ate. Anggo nasomangan dope, dang naso adong si alangon na. Naso sarapan doka. Soal banyak atau sedikit bagi kita itu relatif merespon Tuhan menyediakan. Jehovah Jireh, Tuhan menyediakan bagi kita. Tabereng maka manginang dibuat donasi dan kintu namar guar huta bir manang sumur, tempat di mana Tuhan memberikan mereka air minum ketika mereka memastikan tidak mungkin bisa minum karena kekeringan. Ala di sido debata gabe di sido di bangsa Israel di puji-puji tu debata ala di deho ala di leo debatanda sidak kana rekod di nguluna di leo do manna di leo do burung puyuh di sarihod do nasida. Satu yang harus mereka selalu ingat, harus punya komitmen setia kepada Tuhan. Ala nido kamanginang di tonga-tonga ni perjuangan ni ngulutta, di tonga-tonga ni kompetisi kehidupan kita untuk mencari apa yang perlu dan menemukan yang kita butuhkan. Mari tetap yakin bahwa dalam kelemahan kita Tuhan akan selalu menyediakan. Sada naik kota bereng ternyata adong dozol manuaingon dang mangula pe imana alai setong do mangan adong do tahe adong godang arong gona hola kudul hudulo na riya do borongin arong gona holan na manoton YouTube ariya do borongin sampai dilului spot-spot dia dodong wifi huduli bana terus ale mangad dodo ba HP-nya bibel tay madokon molo sora mangula unang may bana ima burjuni Tuhanon tonggo ile mangan balam makana makalujahon ulaon na tung so mungkin dodang sarihonon ni debata akan na sungguh-sungguh mga lulu akan narikot di bagasang uluna di bagasang tangi yang do pakirimon dang sopa-sopason ni debata o majaminata na meyakinkan hita di tonga-tonga ni tidak berdaya taipe sarihonon ni Tuhan ido ngulutta. Tuhan selalu hadir menyediakan bagi kita. Maka kita harus belajar bersyukur atas setiap berkat yang Tuhan berikan, apakah itu besar atau kecil yang kita terima. Adong losiak kita nama jalo pasu-pasu na balga? Adong.
Alai adong do majalo pasu-pasu na met adong. Adong na so majalo pasu-pasu hiraso adong do kan. Mula adong na mga kudang majalo pasu-pasu na masuadahon namay. Tadi soal kecil atau besar itu relatif bagi kita. Ayarong go ngai jalo nasa batu pasu-pasu alay naing nasa dulu-dulu irohana. Anggo yatong bana sa iwasam may. Alay pasu-pasu na metipe hamolete honot tado itu debata. Asa ia haposad di nautik lihonon nama godang. Alaniak kamanginang sa halinay Allah kita akan menyediakan apa yang kita perlukan. Di tengah perjalanan hidup yang sulit, Tuhan tetap menyediakan apa yang kita butuhkan. Maka kita harus belajar bersyukur atas setiap berkat yang Tuhan berikan, baik kecil maupun besar. Sehingga kita akan terhindar dari mengeluh. Mulu mengeluh hodang sekedar holo soab beon. Alai ngame matahkan semangat be mulu jolma holan na mengeluh. Tetapi marilah kita belajar melihat penyertaan Tuhan. Dan pada akhirnya yang ketiga, kita akan merespon kehidupan kita ini dengan pujian. Dengan nyanyian kemenangan dan ucapan syukur atas janji Tuhan. Amang inang sa bibil tayo nakkaningani, dung ditinggalon nasida bir, masuk manasida muse, mga luluingan na tumibo, zonokon ni Moab. Nah ternyata dari peta kita lihat mereka sudah bisa memandang ke tanah kanan. Ngabuy beta atap tanah kanani hijau begitu bagus, begitu subur. Itu adalah sebagai sinyal bahwa mereka sudah semakin dekat dengan kesempurnaan janji Tuhan bagi mereka. Nang peholam manatap nasida alai nungabe tarida sau do jala adong do baga-baga ni debata di bagasan nguruna. Maka sebagai orang percaya kita juga sedang dalam perjalanan menuju janji-janji Tuhan dalam hidup kita, termasuk janji kehidupan kekal. Terkadang kita hanya dapat melihat dari kejauhan, tetapi kita harus percaya dan tetap percaya dalam melanjutkan perjalanan iman kita dengan sungguh-sungguh dan dengan tekun. Dang adong tabo tu amanginang tujulu masa depatta. Manang adong gosyak kita nang maboto masa depatta, nang pe tua atau muda adong do na maboto, dang adong. Isi nang maboto umurna sekian tahun, dang adong. Andaikan pun kita tidak dapat melihat, lalu apa yang membuat kita percaya untuk menjalani kehidupan? Hapor seot taido di padongan yon di debata. Na boy mabaik kita manatap markhapor seaut tujulu bahwa hidup masa depan kita pasti lebih indah dan lebih baik. Amin. Duminggan. Dang adong menjamin. Tungi sesak kitaon maformat nguluna asa hobartuna tinojon nirhana dang adong boy dapo. Parjamitan na julon dakya imar di piono gabe padita. Idoban na masuk STM jurusan listrik. Dengan cita-cita menjadi insinyur. Alay daw na debata. Adang netusan. Ise mahita na berencana siya kuta ikom mangarat to Cimanggis. Saya ada do guarni siya Sumatera guarni Pulau Jawa, Jakarta do sudi. Hidup bane dokon ay dia ho Surabaya. Bah, ay jono do ho tu lain idia di Jakarta. Ala saya ada do pikir Jakarta do Surabaya, i Jawa sudi. Isehya kita berencana ikut di ingat jabuta sinuai kita maringanan. Danga dong. Proses kehidupan itulah yang menuntun kita dan kita yakini Tuhan bekerja dalam setiap fase-fase kehidupan kita itu. Danga dong akka manginang naboy mamerenge. Akka giling tay tapasik kolahon. Adong nagabe naing gabe dokter, naing gabe angkatan, naing gabe ahli hukum, insinyur, dotak kana asing. Tapasi kolahom manasida hobar tuna pinangidonay. Ise mahita na boy madjamin sa nasida tu si. Adong akamanginang, dang adong atong buasa tapasi kolahon.
ala porsea do hita donganan di debata do ibana pataruhon ibana tuna tinujuni rohana. Anggodang tumagom masongon pola pikir na zulu adong hutanamian dak pola hudokon. Ngapai dabah marbahasa bata do teh. Maho pola sekolah ho sonarong siani sialang. Na manua kacangomma, na marjagungomma, na mangula kopiomma. Pikiran itu akan hanya bisa membuat kita merasa bahwa hidup kita sekarang ini sudah selesai dan pencapaiannya tidak mungkin lagi kalau kita hanya mengandalkan pikiran kita. Alai nak kandingan ina adong do jaminan di debata. Berharap do hita majalo ulus 70 tahun. Aku berharap do banang pedang isok keduaan. Adang mungkin isora 70 tahun. Alai pe molo ngasih rohani Tuhan ya teh. Bala isaping soba jabuni bahan berdiban. Kita berharap tentang semuanya. Ada jaminan? Tidak ada. Yang ada jaminannya hanya Tuhan. Halanya kesiga jangu rumah kita sudah kamanginang. Amin. Di pasu-pasu tua kita hipas. Margogo madalani ngulun. Molo adong do piak kana sorat, adong do piak kana maol. Tahapo sima di bagasan nasorati mangula do debata laho mangurupi hita pamonakok kita. Alani hutugi ho mazohamu manginang mangidehon sadede bukuede nomor 428 ayat sada. Tadi ho mazon memotivasi hita madalani nguluon. Tapalabat mangidehon. Ora pos roham di debata dina asik dina bora di papita doroham unang ganggu rohamuna di padok di debata pasau kona baga-baga pos roham di debata. Dina loja dina sorat pos roham di debatam. Kita sekarang ini sedang berjuang menjalani kehidupan. Gudang gona sorat jaladang terpersuadaho kitai iko bulu sota. Alai nak kaningani sada do jaminan. Jaminan ni debata nama dongan hita pamunak kita. Oleh karena itu Bapak Ibu dan saudara-saudari, jangan takut terhadap tantangan yang sedang kita alami ini. Tetapi teruslah melangkah dengan iman. Bersyukur atas penyertaan Tuhan dan tetap setia dalam perjalanan iman. Sebab Dia yang memulai akan menyelesaikan pekerjaannya dalam hidup kita dengan baik. Amin. Mau lihat tema Tuhan, hujalo hami do hatam, na manungguliha porsion nami, asa saya totong marpos ni roha madala ni nguluon di pardongan yomu. Si pataloza do hami, ala sorat boban ni ngulu nami. Si pata neng madele do hami, molo songoni do na hujalo hami. Alai nung ngadi pahiras hatam, songo pardongan yomu tu bangsom bangso Israel. Di titik-titik di tik kinasida makasiholi narikot di bagasang uluna suluk doroa sini roham patupahone mauliate Tuhan holan jaminan nasiakodo barani hami mandalani nguluon atong sayurupi jala pargugoy mahami mangulu jalamiad di bagasan hatam asa dapotan hami dia kepersaulian hobartu bagabagam alani pasu-pasu ngulu nami saluhna gabe akka ngulu na pita marhapor seaon gabe tugu laho madalani nguluon urupi mahami mulaulaon pargogoy hami Tuhan jala totong di bagasa pos ni roha makirim didengar ni basa marhite akkaulon nami pinuji magwarmo marhite hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita siya bukwe di nomor 712 laos ditik kinamaridiom mahita
pasahat peliata. Di dalam rodo
tatangyakon mapiliatta. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasi ang hami pilihanon, pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasad dame jala jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim.